Ech begréissen iech dann zu engem weidere Part vun Pokémon Go. An jo, dës Kéier gëtt wierklech méi laange Part, well dat hei ass wierklech sou Fazit vun dem Pokémon Community Day 2, deen de 24 Februar war, an eben vill Entwécklung vun der Generatioun 3, déi ech do an engems gemaach hunn. Also wierklech e Rotschléi un Leit, déi d'Spill och nach mol matspillen. Wann d'Community Days, déi si lo wierklech Héchstwahrscheinlech all Kéiers eemol de Mount, samsdes, wahrscheinlech all drëtte Samsden am Mount. Do kann ee jo och soen, dat kann bei iech bekannt wier, dat och jo mëttlerweil net méi de Fall ass, mee ech gi mol dovun aus, dat dat se dat awer bäibehalen an och den Datum wahrscheinlech am Mount. Op jidde Fall, ech hat mech eben, Dir gesitt et war um vun 11 bis 14 Auer an ech war fir gutt 5 op 11 war ech aus dem Haus dozou erausgaange fir dann um 10 op dorëmmer dann och am Park zu Colmer-Bierg ze sinn an eben nach mol dat Ganzt unzekucken, wéi et do ausgesäit. Also mir gesinn hei, mir sinn elo an der Entrée scho laanscht gaangen en plus an et ass genial, gell? Iwwerall Lokmoduler während deenen 3 Stonnen. Natierlech muss ech och soen, ech war net 3 Stonnen um Stéck do, ech war wierklech eng an eng hallef Stonn war ech awer do um Tour. Iergendwann ass mer duergaangen, dann hues de ze vill Dratinin och gesinn. Da gees de heem an du schwätz just nach Dratini, Dratrini, Dratrini an esou virun a sou fort, ne? Also ech muss wierklech soen, An dat ass och erëm eng Kritik, et ass einfach too much, wat déi op deem Community Day do erausgeheien. Grad en Dratini fannen ech e ganz schéint Pokémon, ass et am Fong och, dat et soll spawnen. An hei gesi mer dann och eppes ganz aneschters, wat am Park zu Colmer-Bierg lass war, Et war en Onis, Onix-Nascht do an der Zäit vum Event. Wat fir mech ganz interessant wor, wëll ech hat bis deen Datum keen Onix nach gefong. Et ass mol eng Kéier een an der Stad deemools geflücht gewiescht. An och den Onix ass am Fong e seelent Pokémon kéint ee soen am Pokémon Go. An e-sportlech natierlech. Ass Spill e bëssen duerch déi Community Days menger Meenung no broken. Well dir gesitt elo hei och, do sinn ech net capabel fir den Enteron do lass ze gi fir nach den Dratini ze fänken. Mee ganz éierlech gesot guer net schlëmm, wëll och och wat mer opgefall ass, déi Seepären a Seemon, also Seepäre ass et dee Moment, déi waren och vill méi do, grad an deem hei Eck. Ech si mol gespaant wéi dann d'Leit, mir hu e puer Leit déi dat ëmmer hei nokucken, ech hu aus dem Süde vu puer Leit Kommentarer héieren, déi meng Videoe ganz interessant fannen an eben och bëssen do mat talken a mer Froe weider stellen, mer proposéiere fir am Süden eng Kéier en Tour matzedréinen, mee effektiv ëmgedréint, si sinn och ni vill am Norden an ech si vill net vill am Süden, misst sech an der Stad vläicht eng Kéier treffen, wann d'Wieder elo net erëm minus 100 Grad ass, esou wéi mer elo déi lescht Zäit haten, da kann ee jo eng Kéier an der Stad eppes zesumme vläicht plangen. Gutt, mir kommen elo wierklech zum éischten Onyx-Fong. An effektiv och där ze vill dee Moment am Chrono Park. Dir gesinn all déi Lokmoduler elo am Hannergrond vum Video, déi déi ganz Zäit do gelaf sinn. An wann der elo sot, dir hutt kee Bock fir an d'Stad ze goen, well dat iech einfach ze too much ass, ech weisen iech hei am hei am Norden, am ganz déiwen Norden, wéi verschidde Leit et ëmmer gesot hunn, do leeft et och. An dir gesitt hei Videomaterial elo e bëssen och zesummegeschnidden nach deelweis. Hei si elo mol déi éischt quasi 5, 8 Minutten ongeschnidden dran. An ech hunn och eng kleng Iwwerraschung fir iech elo iergendswann eng Kéier, nodeems mer hei den éischten Honigsueder emol gefongen hunn, dat ass dann de Beweis, de Community Day 2 2018, de 24 Februar, hunn ech mol mäin éischten Honix gefong. Am Fong war ech dovun ausgaang, oh gees puer Dratini eroffänken an da kriss de och Onixen am Mass. An hei gesitt der et dann, well do puer Stop, Pokéstops bäinee sinn, do geet et richteg ab. An Dratini en masse, also ech hunn, dir wäert elo och zum Schluss gesinn, also do maan ech Entwécklungen och vun der Generatioun 3 an engems fir vill vill Experience Points ze kréien, well déi gouf et och deen Dag verduebelt oder verdräifacht, dat weess ech elo net méi, mee effektiv gouf se méi wéi soss, dat mierkt och elo hei bei den EPen e ganze Zäit amplaz se goufe verdräifacht mengen ech effektiv. An hei gesi mer et och, do ass jo och erëm en Onyx, dee gëtt dann och erëm gefong an am Fong ech hätt kënnen, ech hunn eng ganz Stonn opgeholl, Fir esou Material zesummenzesammelen. Ech hätt iech eng ganz Stonn kënne weisen, wéi ech Dratinis an Onis fänken, mee ech hu mech awer dozou entscheet, fir elo dat ronn 10 Minutten ze maachen, mam zum Schluss enger grousser Spezialitéit. Eng Besonneschkeet, Ville Leit ass et och gelongen, esou eppes ze fänken, anerer hunn verzweifelt probéiert a probéiert an et ass hinne net gelongen. Lech kënnt ech nach gesot, meng Erfolgsquote domadder wär 0 Prozent, bah, se ass mëttlerweil 0,01 Prozent, kënne mer soen. Jo, et ass mer gelongen, den éischte Shiny wäert der gläich gesinn. Hei gesi mer dann eng Kéier en Onix-Fong. An ech gi e bëssen op dat Thema elo erëm virun an. Et war ebe leschte Part, do hunn ech extrem am Fong geflucht, dat et too much ass vun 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 de Pokémon Mongo Producer. Hei och e Wingull, fänken ech deen och mol déi éischt Kéier ausserhalb. Well deen ass mer, déi éischt Kéier wou ech e krut, ass e mer nach an engem Ee geschlüpft an et wäert den nächste Part wahrscheinlech sinn, passend fir Ouschtere, wou der deen da wäert gesinn, wann e mer am Pokédex agedroe gëtt. Effektiv dann hei och e Wingull. Also et waren net nëmmen Dratinien an Onyxen an deem Gebitt wou ech ënnerwee war. An et ass elo net dat dat schwéiert Trëppele wier oder esou, du hues wierklech gemittlech Zäit, en plus samsdes moies um 11. Et ass effektiv awer eng gutt Auerzäit ausgewielt vun hinnen, fir do en Event ze starte vun eng bis zwou, wëll et ass awer och hei am Land bësse méi Totenstille. Natierlech d'Wieder war och de 24 Februar äiskal, ech mengen et war minus zwee, dräi Grad. Ech war och gutt zou geknüpft souzesoen mat der Jackett aus Sibirien souzesoen, kann ee bal soen, an d'Hänn, se si mer wierklech heiansdo bal blo ugelaf fir mam fucking Handy do iech dee Video hei ze maachen. Mee ech hu wierklech gesot, nodeem ech de Community Day 1 no net vill gewisen hunn, wëll ech dat einfach mol probéiert hunn vun doheem aus mer Pokéstop ze kropen an ze probéieren. Voilà, hei weisen ech dann och, wann der kee Bock méi op de Park hutt, do do geet et der eng Strooss virun an do hutt der och erëm bis zu 5 Pokéstops an och do waren de ganz Zäit d'Lokmoduler un. Dat heescht am Fong sou zesummegerechent huet der zu Colmer-Bierg 10 Pokéstops beieneen an fir en Event vun 11 bis 14 Auer. Wann dir elo ee sidd deen einfach doheem näischt huet an dir wëllt awer elo net en masse do ville Leit begéinen, ech hunn et Plaz gesot wou der mech fannt, héchstwahrscheinlech ëmmer. Wann erëm e Community Day ass, well ech hu mech och dogéint entscheet fir Samsdes moies an d'Stad ze fueren, wëll ech hunn et jo lech Kéier scho bëssen erzielt, do gëtt sou eng Grupp déi mengen si wäre elo op Nummer eent op Pokémon Go hei am Land an ech hunn e bësse meng Bedenken domadder an ech wëll net onbedéngt do mat am Boot mat dra sëtzen. Sou, sou geet dann hei elo mol virun, erëm mat engem normalen Dratini a geschwënn ass et eng Kéier esouwäit, wäert der dann och gesinn. Also. Wat ech muss wierklech soen, meng Dratini Bonbons virum Event waren ëm déi 110 circa. An do muss ech ebe soe vill duerch 10 Kilometer Eeër. Ech mengen ech hat 3 Dratinien duerch 3 mol also 10 Kilometer Eeër. Effektiv gesi elo och scho, lo sinn ech scho bei 200, nodeem ech do eng gutt 45 Minutten am gaange war. Do kucke och ëmmer a menge Videoen zu d'Auerzäit, wann ech sou Community Day iech presentéieren. An do mierkt einfach, et ass iwwerdriwwen an ech soen der éierlech, et ass einfach too much, vill ze vill. Gutt, sou lues komme mer dann awer sécher zum grousse Moment. Voilà, rosaen Dratini, de shiny Dratini, do ass en an ech hunn et ufanks mol guer net gecheckt, ech war sou am Dratini-Rausch, sou do hunn ech e gewësse Moment hunn ech mol gemengt, Moment, Moment, dat ass, oh holy shit, ne, an dann, well de shiny Pikachu hunn ech nach emol net krut gehat deemools an hei ass en dann an mir probéieren dee lo natierlech ze fänken. Jo, ech hu schonn eng, eng. Eppes op e geschmass, mee bon, hien ass zimlech salty deen do. Do hunn ech mer scho geduecht, dat do geet scho erëm schif. Dat war den éischte Shiny an dee leschten. An ech hu sou ee Moment geduecht, hues de iwwerhaapt d'Opnam erëm gedréckt, well ech hat och deelweis e bëssen nach eng Kéier Paus do gemaach, well dir mierkt, do ass déi eng Stonn scho bäi 10 op 12 ëm an den Handy, den Akku war deemools éi ech ugefaange voll. An dir mierkt och, dat frësst ze frecks dat Spill plus d'Opnam-App. An do ass et eben dee Moment, de grousse Moment, mäin éischte Shiny dann hei och um Team Lëtzebuerg Youtube Channel festgeha. An och e ganz schéine Shiny. Schéi rosa. Kucke mer eis nach d'Bewäertung un. Ech mengen en ass ëm déi 70, 80 Prozent elo schlussendlech gewiescht. Kee sou ganz schlecht, aner awer wierklech sou de Minimum vum Minimum do vun engem Shiny Dratini. An e wäert och elo zum Schluss vum Part eben dann och eropgelevelt ginn. Gutt, mir kucken dann hei nach eng Kéier en Tierchen ze dréinen. Voilà, dat do war e klenge Feeler do schonn. Dat cutte mer, dat dat gëtt dann eng Kéier erausgeholl, well effektiv gi mer elo hei nach eng Kéier en Tierche erëm dréinen. Also ech war wierklech déi ganz Zäit do am Tour. Hei kucken ech dann nach erëm normalen Drattin ze hänken. Dat ass mir wierklech och eng Kéier just gelong. Dat heescht, dir hutt elo d'Opnam gesinn hei direkt, wou et mer gelong ass. An ech soe just, Phew! Déi éischt Kéier, wou et mer gelong ass, ech war wierklech zefridden an do war et och am Fong Du mens sou, hues de alles erreecht, du hues quasi 150 Bonbons gemaach fir d'Dratinien, en plus Onyx, do hunn ech och iwwer 50 Bonbons gemaach gehat, ech hu jo den éischten Auto dee Moment gefong gehat op deem Datum do. Elo weisen ech iech wéi dann d'Pokédexen ausgesäit wann e Shiny gefong huet. Do gesitt der et dann, 33 gesinn, 31 gefaang, also quasi 20 Dratinien awer deen Datum do gemaach. An ech hunn och wierklech den Trick mat der Sananabären do och genotzt, dat der méi spawnen. Gutt, da komme mer wierklech nach zum Rescht vum Part, d'Entwécklungen. Dir hutt jo gesinn, an hei ass de Puff, ech hunn 83 Bonbons fir den Onyx gemaach, 84 Prozent ass elo mäin héchste gewiescht vun deem Dag an ech hu mer einfach gesot, Stal-Pokémon, herno den Stalos brauch ech elo am Fong net, dofir entwéckelen ech e just fir mäi Pokédex och. An wahrscheinlech verschidde Leit wäerte elo sech opreegen an d'Hoer erausrappen, wéi kanns de dat nëmme maachen, och sou. Sou ee Loubop Onyx ze entwéckelen. Abee, ech hu mer einfach och déi Zäit geholl, well mir gleit, et ass 13 Auer, dat heescht, ech hat eppes mol giess an och herno. Eben nach profitéiert fir nach bis 14 Auer déi Entwécklung ze maachen, well dir wësst och, et gëtt doppel Erfahrungspunkten a fir een deen nach net Level 40 ass, ass dat wierklech ganz ganz wichteg. Voilà, do ass dann, steet nach Onix do, mee do gëtt eben den de Stalos an ech mengen et waren och 84 Prozent wou ech op fir d'éischt gesinn hat, wou déi effektiv waren an ech Community Days, ech fannen et ok nach e gewësse Moment, dass de sou Events eemol de Mount abaus, mee wann s de awer och sou selten Dratini einfach sou drop knupps, well dir hutt jo elo gesinn, wéi vill ech där do gefongen hunn an enger gudder Stënnchen. D'Seriositéit vum Spill hëlt fir mech awer do e bëssen of. Ech weess net, wéi dir dat do gesitt. Et ass, voilà, 71 Prozent waren Dratini, dunn hunn ech d'Wäertung nach gemaach vun deene meeschten an elo gesitt eben, ech sinn och nach sou gutt, voilà, do ginn och nach e puer ewechgeschmass souzesoen, dee Luxus hues de och nach, Dratini ewechzeginn. Voilà, mir entwéckelen och den Dratini mat 71, an dir gesitt 284 Bonbons hunn ech elo a ganz am Ufank hunn eng Kéier kuerz gesi gehat, wéi vill ech der do hat. Do kann ee wierklech d'Kapp rëselen, wann een eng Stonn spillt, wat een dann erreecht, wat een am Fong, ech spille wierklech vu September un, also dat ass elo gutt en halleft Joer wou ech spillen, a wat ech do an enger Stonn erreecht hunn, dat ass einfach fir de Kapp ze rëselen an et ass och net gesond, wann iergendwann eng Kéier do sollten nach déi Player versus Player Methode kommen. Gutt, also den Dratini. Gëtt da lo hei nach schéin entwéckelt. Och nach schéi rosa. Fannen ech och nach ganz schéin. Ech hu mer nach iwwerluecht gehat am Fong vläit dee just ze halen, den Dragonir, mee ech hu mer gesot, nee nee, een Dragoran am Shinyen, dee muss de awer hunn. An Fun Fact, den Dragoran Shiny ass mëttlerweil mäi bescht Pokémon am Moment, also mäi stäerksten Pokémon wat Wettkampfpunkte ugeet. Wäert der lo gläich gesi wisou. Also effektiv ass dat da lo mäin Ass im Ärmel. D'Freed, also ech mengen dir héiert meng Stëmm, en ass frou wéi e Kichelchen no deem Event, well en huet säin éischte Shiny krut. An hei gesitt der Katz gréng, en den ass sou, en huet sou vill giess, dass em Katz iwwel an en en saugt em och an de Buedem do an. An wat nach wichteg ass, dir gesitt ënnen Drakao Meteor, du hues déi Dragoran missen entwéckelen an deenen 3 Stonnen, well soss häss de och déi Attack net krut, dat ass eng spezial Attack. Dat heescht, dat hunn ech éischtens e Shiny, zweetens e sehr gudden Dragoran, dir gesitt d'Punkten do ouni vill do ze maachen, fir e Level 27 ass dat do wierklech vill, an drëttens eben och déi speziell Attack déi mer do krut hunn. Dir wosst vläit nach vu virdrun, ëmmer dat ech esou en schonn en Dragoran hat, mee dee war wierklech fir d'Kaz, also war net vill dowäert. An elo ass dee Moment, wou ech mer dann esouguer nach en zweeten entwéckelen. Also ech hu mer wierklech och do d'Rechnung gemaach a mer och virgeholl, op d'mannst ee gudden ze huele vun deem Event do vun de Bonbons an deen nach eropzelevelen, wann et wierklech géif schlecht lafen. Well ech war mer net esou sécher, ob dat elo wierklech dat do Event esou wäert draknuppen mat där Spawnrate wéi mat de Shiny, mat de Pikachus. Abee, mir sinn iwwerrascht ginn, well et ass wierklech en masse. Et gëtt einfach do déi Spawnrate ass genau déi nämmlecht wéi wann et och e Pikachu wier. Oder et ass am Fong am normalen Alldag wéi wann s de Taubsis giffs fänken, just dass de hei Dratinië gefong hues. Déi eng Säit fannen ech fir Special Event ok, mee awer an där an där Mass. D'Halschent hätt ech gesot, ok dat ass gutt, e bëssen e bëssen d'Leit challengen, well et stoung do wierklech an deem Park an da si mer wierklech do virun d'Nues gefall, d'Dratinien. Et hätt just nach gefeelt, dat ech mat der Kamera et probéiert hätt, dat kann ech och vläit am Summer elo eng Kéier probéieren, ginn ech zwar vläit agewisen an d'Klapsmillen herno, wann ech do mam Handy wéi en Idiot ronderëm fuchtelen, mee bon, kënne mer jo emol kucken. Wa mer um Tour sinn, probéiere mer dat vläit eng Kéier. Also effektiv, dat ware mol dann déi éischt Entwécklungen, respektiv déi zwou. Dir gesitt elo hei, ech hunn zwee iwwer 2.000 Wettkampfpunkte, déi meng Ekipp gutt wäerten opbauen. A mat deem Shiny, dat ass einfach elo en Highlight vu mir, deen, dee wäert elo oft gesinn an enge Parts an esou virun an esou fort. Also wat ech wierklech urode wa sou Events sinn, fir Leit, déi vläicht elo net sou vill spillen, éischtens beweegt ären Aarsch oder wat och ëmmer der hutt oder net hutt, An e Park mat op d'mannst, géif ech soe 4 bis 5 Pokéstops. Et muss elo kee ganz grousse Park sinn. Deen, wou ech elo hei gaang sinn, hutt elo gesinn, et ass och net, datt deen 100 Kilometer laang ass, mee do si vill Stops gewiescht. An menger Meenung no, et ass hei am Land, géif ech awer emol soen, eng wierklech eng Geheimwaff fir sech fir Special Events, grad mat de Pokéstops ass dat wierklech gutt. An e weideren Tipp ass wierklech, sammelt iech vill Pokébäll un. Sammelt iech vill Sananabären of fir wierklech dovun ze profitéieren wa méi seele Pokémon ass. A wat ganz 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 wichteg ass, maacht soss keng Entwécklunge méi, just nach um Community Day fir doppel Experience Points respektiv déi dräifacht do drop ze knuppen, well der wäert elo erféieren zum Schluss vum Part wéivill XP Punkten ech dobäi kréien. Mir hunn also Schneckmag a mir Magcargo oder wéi deen Mister Mag, jo esou, also de Schneckmag seng Weiderentwécklung 93 Prozent schon och mol entwéckelt, dat ass mir och gelong. Hat ech och e Naschtche fonnt um Wee fir op d'Aarbecht, ebe wou ech deen heiansdo mol geknuppt hunn. Mäin Hydropi, deen honnertprozentege gëtt dann och elo virun entwéckelt, do ass mir och een, zwee Eeër hat ech do elo a leschter Zäit krut. Do mierkt der dann, huet wierklech do sech déi normal Boxe kaf an huet wierklech 6 Eeër mateneen heiansdo gespawnt gehat. Am Interessi vum Youtube Channel, wëll et wäert fir Ouschteren do eppes Spezielles ginn. Dat ass dann, sidd also virgewarnt. Hei ass dann eben mäin Hydropi gëtt zum zum Morabell an herno gëtt de Morabell zum Sumpfbex. An deen ass honnertprozentegen an dee wäert ech och nach e bëssen nach viru pushe vläit fir dat awer dat Schwéin. Ech hunn ee Starter, ee vu menge Starter-Pokémon wat och honnertprozentegen ass, dat geet mir masseg duer. De Rescht vu mengen Ziler ass elo mol fir Generatioun 2 opzeschaffen. Dat gëtt och wierklech heavy mat de mat de Starter-Pokémon. A Generatioun 3 sinn ech am Fong gutt am gaangen. Ech si schonn am Achtzeger respektiv Honnerter-Beräich mat de Bonbons. Déi wäerten dann iergendwann Ech giff soen Mee, Juni kéint schon de Fall sinn, dat do d'Entwécklungen och schon hei gesitt. Dass eben, mir huelen och dëse Part lo nach d'Entwécklunge vun der Generatioun 3 effektiv no. Dee Part ass lescht Kéier, deen Deel, pardon, ass lescht Kéier wierklech ze kuerz komm, well ech wollt do méi drop agoen, dat hat ech am Part virdru gesot. Mee et war eben do eng schwéier Part fir ze soen, et ass einfach iwwerdriwwe mat den Events a leschter Zäit gewiescht. An och iwwerrascht wahrscheinlech déi meescht, dëse Part ass elo méi rezent erauskomm wéi der geduecht hutt, well. Einfach Shiny Dratini gefong, dat ass en Highlight an och souvill Entwécklungen awer nach gemaach an et ass einfach iwwerdriwwen an ech soen tritt aus wann ee lo bëssen d'Spill intus huet. Lo gesi mer mol nach en Lorturzel dee sech virun entwéckelt huet zu engem ganz ganz komesche Pokémon. De Meeland ech hat e klenge Feeler gemaach nämlech ja. Good job. Gutt opgepasst huet en do. Mee bon, deen heescht dann nach viru Luch Turzel, no Hust, Hust, Hust. Mäin Schwalbini, deen ass jo och elo eréischt nei komm dëst Joer, ass och elo schonn en 89 Prozentchen, deem aus dem Edo erauskomm ass. Deen ass och elo, gëtt Zäit fir ze entwéckelen an et ass einfach fir Pokédex-Antrag, wëll elo Flug-Pokémon brauch, hunn ech elo och net vill am Fong wëlles a meng Ekipp ze stiechen, déi sinn einfach och ze vill. Se hunn einfach keng Chance géint déi Gestengkombinatiounen an esou déi een do huet. Do brauchs de einfach näischt dogéint ze maachen. Schwalbini gëtt e Schwalboss, wou ech awer wierklech deemools iwwerrascht war, datt dee wierklech 50 Bonbons brauch, well ech hat wierklech geduecht, datt de Schwalbini esou en Trash-Pokémon gëtt mat 12 Bonbons like Taubsi. Do hu se mech iwwerrascht, d'Producere vu Pokémon Go. Ech weess net wéi et iech do gaang ass, mee do war ech wierklech baff, datt dat awer esou vill Bonbons sinn. Et geet eréischt virun, also Wingull dauert nach e bëssen, well deen ass nach méi spéit eréischt och fir mech zum Virschlag, ass och wierklech méi seelen. E Knilz gëtt da lo zum Kapilz, do ass och 50 Bonbons ebe gewiescht, déi hunn ech och lo zesumme gehat. An Dir mierkt, et ass wierklech elo mat deem hei, mat deenen heiten Entwécklungen ass de Moment komm, wou mir méi Pokémon, Bobbelmons besser gesot, gefong hunn aus der Generatioun 3 wéi aus der Generatioun 2. An da mierkt der einfach de Beweis, dat dat ze iwwerdriwwen ass, menger Meenung no, wéi si d'Generatioun 3 erausgekatzt hunn. Also mäi Kapilz, dee rëselt och sech eng Kéier, et ka jo net wouer sinn, dat ech elo schon hei entwéckelt ginn, ech wollt eréischt fir Chrëschtdag erauskommen oder esou, seet e mer hei. Mee jo, esou ass dat. Esou ass dat eben. Voilà, mir kucken da lo virun. Et ass eben mäi Bummels, dat dauert och nach e bësse bis ech déi hunn. Elo hu mer nach de Flurmel, dat ass am Fong d'Trash-Pokémon vun der Generatioun 3, just 12 Bonbons dee Moment. An herno eng knapp 50. An do gi mer och elo nach dee virun entwéckelen. Deen huet och guer net gesinn an de Parts do, well et ass sou Pokémon, keng Ahnung, et ass och fir de Pokédex-Antrag, wou ech dat hei elo maachen. An dat heescht, dir hutt elo, dir gesitt elo esou oft wéi ech am Fong, méi wäert der net vill mat deem Pokémon lafen. Ech mengen och en generell in an an um Draum op den Handhelde vill hues net domadder gemaach mam Krakelo an Krawums misst déi misst déi lescht Entwécklung heeschen. Op jiddwerfalls mat den Tipps a meng Rotschléi menger Meenung no onbedéngt een maache mer wahrscheinlech an der TL eng Kéier wann d'Community Days wierklech Routine mol ginn an d'Wieder vläit och elo net zu aaschkal ass dat een do sech kann treffen. Ech soe Colmar ass einfach ideal, et deet mer leed, mee wann dir hutt jo elo en Ufank gesinn, wat dat einfach scheiss iwwerdriww ass, wat ech do wat ech do mat mat Bonbons erauskomm mat deem Park, deem klenge Park, dee mer do doënnen hunn. An wann ee soss ebe kuckt, d'Stad effektiv, jo d'Stad, do kënnt keen dogéint u, mee do leeft einfach alles ronderëm an ech soe mer esou, wann s de wann s de net vill op Andrang wëlls hunn, hunn der hei eng Plaz gesi wou et kéint effektiv Plaz sinn. Gutt, Stolunio, also mir hunn elo de Krawumms gesinn, deen entwéckele mer dann och, an och en zimlech staarke elo. An do ass dann d'Erklärung fir vill Leit, wisou ech sou een Stalos virdrun net extrem héich Wettkampfpunkte gi, well ech fir meng Ekipp deen heite elo geholl hunn, de Stolos. Also de Stolunior entwéckele mer elo erëm virun, ne? Dat do Pokémon, dat kennt bal kee, well et ass wierklech ëmmer fix, datt dat ewech ass. Och wann et in-game wierklech vill laang gedauert huet, ëmmer déi do Pokémon ze entwéckelen. Mee dir wäert eben elo gesinn, dat de Stolrak zum Stoloth gëtt. An wa mer elo scho 1.700 Wettkampfpunkte hunn, da kënnt dir iech denken, wat mer elo vu Wettkampfpunkte hunn, ouni vill Entwécklung ze maachen. An dir hutt eben och do gemierkt, ech hu mech fir e 87 prozentegen entscheet amplaz een 91 prozentegen, aus dem einfache Grond, fir Wettkampfpunkte bëssen emol gesammelt ze hunn, ouni vill Sternenstaub erauszeginn a sou virun a sou fort. Voilà, deen do hätte mer dann och. Wäert mer vill hëllefen an der nächster Zäit. Ech hu lo wierklech hei d'Entwécklung gemaach, ech hunn de Video zesummegeschnidden, well ech hat elo eng, eng, eng an eng hallef Stonn Videomaterial, mir sinn op 24 Minutte lo komm. Effektiv hätt ech lo kënnen nach d'Nimmännerungen ëmmer do nach ewechschneiden, mee ech hu mer geduecht, dann hues de méi Zäit nach fir ze lollen, wann s de eppes vergiess häss. An dee Moment gesitt der lo och eng Kéier, wéi et ausgesäit mat der Generatioun 3 bei mir. Mir maache lo nach den Tuska, deen hunn ech och scho fäerdeg krut. An dir mierkt hei och den Effekt am Fong vum Wieder. Well duerch de Wiedereffekt ass et am Fong, wa lo nei Pokémons erauskommen, an dir sidd lo wierklech, datt der net de ganzen Zäit ëmmer Sonn hutt an ëmmer Reen hutt oder ëmmer Schnéi hutt, wéi et lo nach de Fall war. Wann et esou ofwiesselnd ass, am Fong fir Lëtzebuerg Verhältnisser ideal, da kritt der wierklech alles gutt bäineen an ouni lo Dag an Nuecht ze spillen, well et ass wierklech, an der Woch kritt een net vill gespillt. An et huet elo gesinn, ech hunn eng Stonn do Samsdes eng Kéier gespillt gehat, an wat wat ech do erauskomm sinn aus dem Event ass net méi normal. Gutt, mir hunn dann hei en Tohaido nach, dat ass och duerch eng Partie Eeër zustan komm, an dir hutt jo gesi gehat virdrun, ech hunn och ee gefaang gehat. Dann hu mer deen och, ass och just e Pokédex-Antrag, menger Meenung no wäert ech net weider elo vill benotzen. Stëmmt, ech hunn am, elo elo komme mer eréischt bäi den Tuscan, dat ass mer elo virdru mol net opgefall, do hat mer erëm den Den kleiner Hai hat mer deen alt erëm iwwersi gehat. Gutt, den Tuska gëtt dann och aus engem Hashtag Cactus gëtt dann een Hashtag Mënschenkaktus. Hu mer dat Thema och duerch. An nee, mir sinn net gesponsert duerch déi. Verschidde Leit munkele jo, datt do och eppes am Busch wier. Nee, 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 nee. Op deem Punkt si mer effektiv nach net ukomm. An da geet et eben elo virun. Wou mer dann hei elo mol nach erëm d'Prozenter aginn. Also dir mierkt wierklech, do verléieren ech vill Zäit. Ech muss mer effektiv eppes aneschters afale loosse mat de Prozenter. Ech mengen an Zukunft schreiwen ech mer d'Prozenter einfach erëm op d'Blat op an da gesitt der einfach just d'Entwécklungen. Dat ass fir iech besser, well mir verléieren einfach vill Zäit. De klenge Kriibs gëtt dann och nach zu engem grousse Kriibs, de Kriibskrops, Skorps. 99 Prozent schonn aus engem Ee och geschlüpft. Mir hunn och zwee Eeër geschlüpft en plus. Dann hues de séier deng Candies zesummen. Also ganz éierlech gesot, souvill Pokémon muss de um Endeffekt net méi vill fänken. Wann s de domat den Eeër Chance hues, kriss de méi Candies wéi Pokébäll déi s de aus der Fënster gehäis. Mir kréien dann e Krebutak, dat ass och am Fong e Pokémon dat mer just fir de Pokédexel wäerten hunn. An fir de Rescht schreift mir mol och nach, et si jo vill Leit déi mer elo net ënnert d'Kommentarer schreiwen, mee mech iwwer Discord kontaktéiere fir d'Video mol als éischt Ze wäertschätzen, wat ech ganz, ganz korrekt fannen. Also do, do fannen ech gutt an do mierkt een eben, datt Team Lëtzebuerg eng Community ass, déi awer e bëssen zesummenhält. An schrei, der kënnt mer eben elo erzielen, wéi et bei iech war mam, mam Community Day 2 a wat der vum ganze Community, Community Day hat. Hei och nei Poupons, honnertprozentegen, gëtt och elo entwéckelt. Huet och e klenge Sammlerwäert fir mech an ob deen do awer elo vill nach genotzt gëtt fir eng Ekipp, weess ech elo net. Well am Fong Buedem sinn ech gutt besat mat engem mat deene Pokémon déi der elo an leschter Zäit gesitt hutt. Ob ech elo de Community Day 3 nach vill wäert erëm maachen, also iech presentéieren, weess ech net. Muss ech elo wierklech kucken an ech gesi elo hei nach de Poupons. Ech mengen dat misst wierklech dat lescht Pokémon sinn. Op dëser Plaz erëm Merci fir ären Interessi. Ech entschëllege mech dat dat elo méi laang gedauert huet, mee mir hate wierklech Big, ganz schéi Saache krut vun de Community Day an ech hu mer einfach gesot, dat do musse mer matenee sharen, hei musse mer nach eng Kéier oppassen, fir déi Handys nëmme erëm ewech ze kréien. An dann war et dat, géif ech soen, dës Kéier erëm Elipumantas, honnertprozentege, wou mol net genuch Plaz ass. Wéi gesot, erëm Merci fir eng Är Opmierksamkeet. Bis Ouschtere warscheinlech elo, wou dann deen nächste Part erauskënnt. Dat heescht, dir sidd e bësse roueg vu mir, dir sidd bei Pokémon Go e bësse gebeicht. Allez, maat gutt, bis nächst Kéier, ciao ciao.